Dab neeg dab txaus rhiab txaus ntshai kawg nkaus. Nyob zoo ib tsoom mloog, tsoom niam tsoom txiv, tsoom nkauj tsoom muam txhua nrho sawv daws. Zoo siab hnub no lub caij lub nyoog rov qab tig peb los sib ntsib dua. Es nyob rau hnub no kuv Ntaj Txuj Ci Asia zoo siab tos txais nej txhua leej txhua tus los koom kuv mus ib nyuag pliag. Es nyob rau hnub no no ces kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg coj los tham rau peb mloog ua ke lom zem rau saum huab saum cua no. Es zaj no yog ib zaj uas txaus txaus rhiab txaus txaus ntshai, tej niam tej txiv tej pog tej yawg kuj muab tham tham ib txheej dhau ib txheej ib tiam dhau ib tiam los lawm. Zaj no ces yog zaj tus txiv taw kev mus taw kev rau tuag, tus tuag thiaj ua dab los caum tom kev no na yom. Ces peb sib cog los mus tham sib cog los mus piav ib nyuag pliag tom ntej no, seb zaj no ho yuav mus xaus zoo li cas. Es nyob rau yav ntuj qub qab puag thaum ub ntev ntev los lawm, mas yeej tsis paub tias yog muaj tiag los tsis tiag. Mas peb muab sib cog tham sib cog mloog mus ua ke no na. Nyob rau yav ntuj qub qab ntev ntev ntau ntau xyoo dhau los lawm, ces muaj ib yawg hu ua yawg Npliaj Riam no na. Yawg Npliaj Riam no mas txawj txawj taw kev tas kev nkaus li. Ces muaj cov zos ze ib cheeb tsam nyob rau zaj thaj tsam ntawm cov zos ntawd ces yog muaj ib tug neeg twg xiam los yog ib tug neeg twg noj tsis qab nyob tsis zoo no ces lawv yeej kom mus tos yawg Npliaj Riam ntawd tuaj taw kev xwb, tuaj qhuab ke xwb, tuaj txiv coj ke xwb. Ces nyob nyob ntawm muaj ib hnub ces muaj ib lub nyuag zos ntawd nyob nyob muaj ib niag ntxhais ntawd cia li mob ces xiam tag lub neej txoj sia nyob rau hnub ntawd. Ces lub sij hawm ntawd ces yog lub sij hawm uas maj maj sau qoob sau loo thiab, ces yawg Npliaj Riam ntawd mas nws tseem mus ntais pob kws nyob rau puag pem teb lawm. Ces lub zos uas tus ntxhais xiam thiab lub zos yawg Npliaj Riam nyob no mas yeej sib nrug deb li ntawm uas tsib ham rau lav na, ib nyuag qhov thiab os. Ces lawv thiaj li tau sab laj, tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij ces lawv thiaj pom tias kom mus coj yawg Npliaj Riam tuaj, mus thov yawg Npliaj Riam tuaj ua txiv qhuab ke. Ces lawv thiaj tau teej teeb los yog lawv thiaj tau nrhiav neeg mus tos yawg Npliaj Riam. Ces thaum mus txog ntawm tsev ces Npliaj Riam tsis nyob lawm ces yawg Npliaj Riam pw pem teb sau qoob sau loo lawm. Ces lawv thiaj tau mus rau pem teb mus tos yawg Npliaj Riam tuaj. Ces lawv mus deb deb thiab ua teb deb deb thiab ces mus tos yawg Npliaj Riam tuaj txog rau ntawm lub tsev tuag ntawd ces twb yog ib tag hmo na. Ces twb tsaus tsaus ntuj lawm ces cov niag neeg tus ntxhais ntawd los mob mob tau ob peb hnub ntawd thiab ces lawv zov zov ces cov niag neeg tsaug tsaug zog na lub sij hawm ntawd na, sawv daws twb tsaug tsaug zog lawm. Ces nkawd mam li tos yawg Npliaj Riam tuaj txog. Ces thaum yawg Npliaj Riam tuaj txog ces twb lig lig lawm. Tiam sis mas txiv qhuab ke no mas txhua txhua leej txhua txhua tus ces yeej tau, yog tias yus qhuab ke lawm ces yuav tau hais dej los ntxuav muag niag tuag ntawd na. Hais ib tais dej los mas yus muab nws ntxuav muag tas na. Ces ua li cas niag Npliaj Riam ntawd tuaj taw kev zaum ntawd ces nws yeej ua, lawv tuaj hais taug kev tuaj xwb ces nws ua plaub hau yeej tsa tsa tsawv na. Yeej xob xob plaub hau tsawv ib ce xob xob tsawv na. Yeej xoom xaim tsawv ntshai tsawv ntag. Ces thaum ua cas thaum yawg tuaj ntxuav muag tag nrho yawg qhuab ke mus ib nyuag pliag ces cov niag neeg nkees nkees tus pw los kuj pw tus tseem nyob los kuj tseem nyob tab sis tib co niag qhov muag li rev xwb. Ces thaum yawg qhuab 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 ke ib chim, ua li cas niag ntxhais ntawd cia li luag luag ob lub niag qhov muag cia li dawb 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 paug zoo li cia li yuav ciaj yuav sawv rov qab los rau yawg. Ces yawg xoom xaim los yawg muaj tso ntshai, siab me rwg lawm. Ces thiaj tau mus tsa cov niag neeg, cov niag uas no tuaj zov tuag ntawd los nrog yawg nyob. Yog lawv tsis sawv los ces yawg tsis tau luag taw ces yawg tsis tawm lawm. Ces muaj ob peb niag ces thiaj sawv los. Sawv los lub sij hawm ntawd mas nkees nkees mus twb yog txog 3 moos 4 moos rau thaum ntawd na. Ces yawg lam qhuab ke xwb los yawg yeej tsis kam ntsia niag tuag ntawd khav li. Tej thaum mas niag tuag ntawd cas ntxi ntxi hniav, ntxi ntxi kaus rau yawg thiab. Ces txaus txaus rhiab txaus txaus ntshai tas zog li, xob xob ib ce kawg nkaus. Ces yawg lam taw kev xwb, yawg cov niag plaub hau mas sawv tsees sawv tsees xwb ntag. Ces ntshai tsis ntshai li. Ces muab qhuab ke ua rau dib tsuag tsuag tag nrho. Ces thaum ntawd ces cov niag tsaug zog los tsaug tsaug zog ces thaum ntawd yawg qhuab ke tiav kiag ces yawg saib ces niag tug ntawd mas txaus txaus rhiab txaus txaus ntshai, tes caws nkoos zoo li cov niag dub nciab, txaus txaus rhiab xob xob ib ce. Ces yawg cia li los mus tsev lawm lauj. Thaum ntawd cov niag neeg pw pw ces cov niag neeg tsis nrog yawg nyob ces yawg taw tsuag tsuag ua rau dig ces yawg hais tias tsis tau luag no ces los mus tsev. Ces thaum ntawd twb yog 5 moos uas yuav kaj ntug ntawd lawm na, qaib twb qua tsig ob tsig peb os. Tiam sis mas lub sij hawm thaum ntawd mas yog lub sij hawm uas xab maim qub qub lawm xwb ces tsis muaj ib lub tsom teeb tsom li na, tsis muaj ib lub teeb tsom los yog teeb nyem kom pom kev mus li os. Mas yoj tu taws thiab uas taws tsau xwb na. Ces yawg Nplaj Riam ntawd thiaj li tau nkaus hlo tau lawv ib nyuag tes tsau uas cov tsau xyoob ntawd ze kiag ces cig lam lug. Ces yuav npaj los mus tsev no los mas, npaj los mus tsev vim hais tias nyob los tsis tau luag thiab, niag tuag ntawd txaus txaus rhiab txaus txaus xob ib ce li, cov niag ntawd los cov niag tuaj zov tuag ntawd los tsaug tsaug zog lawm ces yawg txiav txim siab los mus tsev. Ces thaum uas yawg los mus tsev ces yawg tawm plaws ntawm qhov rooj xwb ces yawg saib cov niag aub tom tej zej zog ntawd mas tom ntshoo nrooj rau tom hau ncauj ke uas yawg yuav mus xwb lauj. Tom ces tom ntsia ntsoov, tom pos tw nthoob xwb ntag. Ces yawg ces siab yeej me tab sis txiv neej yawg ces lam txiav txim siab los mus xwb. Ces thaum yawg los mus txog rau tom ntug zos dhau plaws qhov tod los mus ces aub ces tom ntshoo nrooj tim uas zos lub zos dhau tuaj lauj. Ces yawg mus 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 dhau plaws rau ntawm cov aub ntawd puag tod ces tsis hnov suab aub ces hnov kiag ib lub suab neeg ntag lauj. Hnov kiag ib lub suab neeg hu yawg ploj loog puag tom qab tuaj. Yawg mloog, o, cas lub suab ntawd yeej tsis muaj ib los uas tseeb li. Ces o, yawg ntshai ntshai tas zog na, tsa tawm tes tsau mas siab tsis siab mus li. Ces lub niag suab ntawd ces yeej hu tsis tseg li na, yeej hu ploj loog lawv yawg qab los mus ntag. Ces yawg tias npab, tus swm zeej dab tsi cas yuav mus ua li no li, tsis khua lam yuav muaj neeg caum yus es hu yus na. Ces yawg thiaj li txiav txim siab nias qhi los mus lawm ntag, ceev nrooj nplawm tes si los mus ntag. Ces thaum los mus pom kev twb yog yuav pom kev txoog ntawd lawm ntag, los mus twb yog txog ntug zos lawm. Ces yawg cas cia pom kiag ib tug me nyuam yaus ua yawg ntej ntawm uas yawg ntawd rau tod lawm. Nplawm tes si ntawm yawg ntej ua yawg ntej rau tod lawm ntag. Ces ua cas es tseem ntxov tag mus no es me nyuam yaus tuaj mus cuab nas cuab noog suav yej suav ntxiab los los ua cas tseem siv los no tod ne dub lus. Ces muaj ib nyuag ncua kev lem ces yawg pom dub lus ploj ntais tod ces yawg kuj zoo siab hais tias ntshe yog me nyuam yaus tuaj mus cuab yej cuab ntxiab es suav yej suav ntxiab los mus ces kav hais tias nyaj tau luag thiab. Ces thaum yawg caum ceev ceev dhau plaws ncua kev lem ntawd ntu kev ncaj ces pom ploj loog rau tod lawm. Ces yawg npab ua li cas yuav mus ceev tag npaum ne. Yawg muab caum ceev ceev mus txog ntua rau ib ntu kev lem yawg pom ploj loog ntawd ces ploj ntais qhov ntawd lawm ces tsis pom lawm. Ces yawg ces ntshai tsis ntshai li lauj. Yawg tias, o, tus no tsis yog neeg lauj, yuav tsum yog ib tug swm zeej dab tsi xwb ntag. Ces dhau plaws qhov ntawd ces w loo ib teg niag av nrov zuag pem qaum kev los rau ntawm kev ntag. Ces o, yog ces ntshai tsis ntshai os plaub ces sawv tsees xob loj li loj ib ce ces sawv poj qav kaws tag nrho. Tiam sis txiv neej yawg ces lam ua siab tawv tawv es tuav tes tsau ntawd taws los mus xwb. Ces yawg lam los mus dhau kiag qhov ntawd los mus ces yeej ib sij w ib teg av rau yawg ntag. Ces o, yog tes tsau los kub kub twb yuav tas thiab lauj, ces ntshai tsis ntshai li lauj. Kub kub ces tes tsau twb yuav tas thiab tiam sis mas twb yuav pom kev lawm thiab. Ces yawg tso ceev tsis ceev los mus tshwm plaws ntug zos ces pom kev txoog kiag dawb vog ces neeg pib sawv los ua tshais zom zaws ntawd. Ces yawg ntshai lauj, yawg ntshai lauj. Ces dhau qhov ntawd los ces yawg nplej riam cia mob, dhau qhuav kiag ntawd los ces yawg nplej riam cia poob plig ces cia mob na. Cia li mob ces cia li daj daj ntseg tas zog, tsis los plhu li. Cia li mob ces hu plig npaum li cas los yeej tsis zoo li ntag. Ua kev cai dab qhuas los yog ua kev cai ub no tsis zoo li ntag. Ces nyob rau muaj ib hmo ces niag uas dab tuag ntawd thiaj los ua npau suav rau nws tus poj niam hais tias yawg coj nws mus mas coj nws mus nrhiav tsis tau nws kev txoj hau kev mus, hla tsis tau dawm kab ntsuab dawm kab ntsig. Mas niag ntxhais ntawd mas thaum ntawd mas lawv tsis nco qab muab sab niag khau noog rau rau lawm na. Ces nws mus hla toj kab ntsuab dawm kab ntsig tsis tau, ces yawg muab coj mus tso rau tom kev. Vim hais tias cov niag ntawd tsis los nrog yawg nyob ces yawg ntshai ntshai ces yawg lam taws ua dog ua dig kom ua tag xwb ces yawg pluas khiav nag tshauv nag ntxiaj ntxaum ces rov hlo los lawm xwb ntag. Ces los ua npau suav li ntawd rau yawg na, los ua npau suav li ntawd rau uas yawg nplej riam tus poj niam. Ces yawg lawv thiaj li tau ua ob sab niag khau noog thiab thiaj li tau ua mus thov tus niag tuag ntawd, ua ob sab niag khau noog rov qab mus rau. Ces txij li thaum ntawd lawv ua mus los ntawd ces yawg nplej riam thiaj li rov qab zoo los ua neeg nyob nyab xeeb li qub lawm. Ces zaj no es muab tham ua dog dig los li no xwb. Es kuv vam thiab cia siab hais tias ib tsoom phooj ywg tsoom mloog tsoom saib sawv daws, txawm kuv hais tsis zoo, tsis raug nej lub siab nyiam lub siab ntshaw qhov twg los kuv thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Es peb mam li sib ntsib sai sai rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no. Es hnub no peb sib cog caum, sib cog tham sib cog piav los txog li no xwb. Es vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.